Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mu nkhani zachisoni, mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC Banda amwalira. Malingana ndi mneneri wa MBC Achisomo Mwamadi, Banda amwalira ku chipatala cha Mwayi wathu lero atadwala kanthawi kochepa. Mzimu wawo use mumtendere. Nduna yoona za migodi yati boma ladzipereka kuteteza miyala ya mtengo wapatali yomwe dziko lino lili nayo poonetsetsa kuti makampani onse akutsata malamulo amene boma lidakhazikitsa. Iwo amalankhula mnyumba ya malamulo poyankhapo pa nkhawa zina zomwe komiti yoona za chilengedwe idapereka zokhudza mgodi wa Kangankude ku Balaka. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula nyumba ya malamulo poyankhapo pa nkhawa za komiti ina ya nyumba ya malamulo yoona zinthu za chilengedwe, nduna yoona za migodi athokotembo anati boma ladzipereka kwambiri kuonetsetsa kuti miyala yonse ya mtengo wapatali ndi yotetezeka ndi kuti makampani onse amene akugwira ntchito za migodi m'dziko muno atsatire malamulo a dziko lino. Iwo amayankhapo pa nkhawa zoti kampani ya Lindian imene ikufukula miyala yotchedwa Rare Earth ku Balaka ku Kangankude ikungotumizabe madothi kunja kwa dziko lino kukayeza, komanso sikutsatira bwinobwino njira zosamalira zinthu zachilengedwe. Kuphatikiza apo akuti ikugwiritsa ntchito molakwika license yake yofukulira miyala ya Rare Earth. Ndipo polankhula nyumba ya malamulo athokotembo atsimikizira aphungu kuti mapulani ali mkati kuti dziko lino likhale ndi zipangizo kapena kuti malo ake oyezera miyala, malo moti makampani a migodi asamatumize miyala kunja kukayeza. Pali gap ndi anthu kumvetsetsa kuti kodi zimakhala motani pa masamples. Nkhani yakulu ndiyo kuti kwathu kuno tilibe malaboratory okuti aziyeza kuti kodi mdothi limene muli maminerals otani, ndi tikugwira ntchito kuyesetsa kuti tokha ku ministry tikhale ndi laboratory ya mphamvu yopangidwa accredit yokuti anthu akhoza kumabweretsa masamples awo, komanso tikugwira ntchito limodzi ndi donors kuti atithandize kuti tikhale ndi laboratory. Tikakhala ndi laboratory ndikuti masamples sazipitanso kunja, ndi anthuso azimvetsetsa kuti chikuchitika ndi chani, makamaka pa nkhani yofuna kuyeza kuti kodi miyala imene tili nayo kwathu kuno muli zotani. Charles Muhango ndi nduna yoona za chilungamo ndipo atsimikizira makampani onse amene akugwira ntchito za migodi m'dziko muno kuti dziko lino lili ndi malamulo abwino okhudza za migodi, koma chofunika nchoti nawonso makampaniwo azitsatira malamulo a dziko lino. Ndikuziwa kuti kumbuyoko mdziko muno nkhani yopanga business, malamulo athu ndi ndondomeko yathu yochitira business Malawi muno inali yovuta kwambiri, makamaka anzathu ochokera kunja. Malawi inali yovuta kwambiri kuti munthu wokunja airowe azachite nawo business. Anzathu a World Bank, anzathu a International Monetary Fund imene timati IMF akhala kuti dandaulira ngati ziko. Pasi pa ulamuliro wa President Professor Peter Mutharika waimika nji kuti malamulo athu tiyasatire, komanso tipereke ndondomeko yabwino yoti anzathu amene akuchokera kunja akubweretsa ndalama zawo za nkhani kuzachita business Malawi akhale tikuwasimikizira ngati ziko kuti akamabwera kunoko sitiyavutisa, sitiyanyoza, sitiyathamangisa, koma tiyalandira mumtendere. Ifeyo tisatire malamulo athu, nawonso akamabwera asatire malamulo athu. Padakali pano msonkhano wa aphungu watha kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Isaac Jali. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso malo a Area 1 Malangalanga Staff Quarters ku Lilongwe kukhala malo amakono a malonda ndi ntchito zina zosiyanasiyana. Mkulu wa bungweli Bob Chinkango wayankhula izi pa msonkhano wa okhudzidwa ndi ntchitoyi ku Lilongwe. Iwo ati cholinga cha ntchitoyi ndi kuthetsa mavuto omwe amakumana nawo pa malowa, monga kuonongeka kwa nyumba, kuchepa kwa ukhondo, nyumba zomangidwa mosaloledwa, komanso kusowa kwa chitetezo. Zambiri mulipoti ili la Stefania Chiteka. Achimkango ati eni nyumba akhoza kusankha kulandira chipukuta misozi, kusinthana nyumba ndi zina za Malawi Housing Corporation zomwe zili m'madera ena m'dziko lino, kapena kugwiritsa ntchito mtengo wa nyumba zawo ngati gawo la ndalama zawo mu ntchito yokonzanso malowo. Iwo ati anthu onse omwe akukhala mderali akuyembekezeka kusamuka pofika pa 30 Novemba 2026 kuti ntchito yokonza malowa iyambe. Tikakhala pansi
kuyunikira malangalanga kuyambira kumayambiriro mwina amene analipo mtauni muno chama 60s 70s 80s kufika pano tikuona kuti malangalanga ija moyo wake ukupita kumapeto. Nyumba zili malangalanga zoti pano munthu kamagona kukhala mvula mati umakucha komanso kuchitika zinthu zambiri monesenya kutaya pana paliponse zoti ndi pakati pa pantima palilonge pamisole pantima pa Malawi zisamveseseka tili tione even matoilet facilities ali pene paja ndokumba kwa pakati pa town ndikozo mbali nayiso kuchitika za Banda zambiri anthu kugulisa zinthu zosakhala bwino illegal trade. So tinachiunikira kuti malo awa tingachitepo chifukwa kuti chikhwapindula Malawi. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita Alex Banda alandira bwino ndondomekoyi ndipo ati ithandiza kuwanitsa masomphenya a Malawi 2063 pokonzanso mzinda wa Lilongwe. Iwo ati konsolo ya mzindawu igwira ntchito limodzi ndi bungwe la Malawi Housing Corporation poonetsetsa kuti malamulo onse akutsatiridwa komanso kuti eni nyumba omwe akhudzidwa alandire chipukuta misozi moyenera. Choyamba ndisangalale chifukwa choti Malawi Housing apanga chirupo chimene president wa dziko linoli Professor Thapira Mutharika chiliso masomphenya ake according to kutengera mu 2063 vision imene ikuonetsetsa zoti mizinda ikhale yooneka bwino, mizinda ikhale yotukuka komanso ikhale yachitetezo. Tisangonena za kutukuka kokha komanso tiziyang'ana za chitetezo chifukwa mzinda ukakhala wotukuka chitetezo chimakhala chapamwamba. Ntchito yokonzanso malo aku area 1 malangalanga ikuyembekezeka kusintha malowa kukhala malo amakono ochitira malonda ndi ntchito zina zomwe zithandize kulimbikitsa chitetezo ndi kaonekedwe kabwino ka mzinda wa Lilongwe. Boma lati liwonetsetsa kuti layika poyera ngongole zomwe dziko lino lili nazo kuti achinyamata mdziko muno akhale ndi udindo wochita ntchito zosiyanasiyana zomwe zingathandizire kuchepetsa ngongolezi. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma ndiye wayankhula izi pa msonkhano woyamba wa achinyamata wokambirana za ngongole za dziko lino womwe unachitikira ku Lilongwe, pomwe achinyamata anapempha kuti adzidziwa za ngongole za dziko lawo. Zambiri mulipoti ili la Sheila Kasambiza. Boma lalandira maganizo kuchokera kwa achinyamata ofuna kuti ngongole za dziko lino zikhale pa mbalanganda komanso layamikira gawo limene achinyamata akuchita polimbikitsa kayendetsedwe kabwino ka ntchito za boma. Poyankha madandaulo achinyamata omwe adayankhulidwa pa msonkhano owunika ngongole zomwe boma lili nazo, mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma a Patrick Ripava anati boma ndilokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi achinyamata komanso ena onse okhudzidwa kuti anthu onse amvetse bwino momwe ngongole za dziko amaziyendetsera. Boma ndilozipereka kuti tikonze mavuto amenewa makamaka kuchepesa mulingo wa ngongole omwe tili nawo. Nchifukwa mwaona kuti panopa boma likuchepesa kangongoledwe kake kandalama pa msika wa pa Malawi pano kamene kuti pa domestic market. Cholinga chake ndichonena kuti tichepese ngongoli komanso boma linayika ma austerity measures njika penanso ma expenditure controls. Ndicholinga chonena kuti ngongoli manager ikhale kutsika ndipo ifike pa level yonena kuti tikhozaso dziko lino kubwerera nchimake ndikumayendesa chuma cha dziko lino bwino pita patsogolo. Malingalirowa abwera pa nthawi yomwe ngongole za boma zakwera kwambiri kuchoka pa 3.9 trillion mchaka cha 2019 kufika pa 24 trillion kwacha mchaka cha 2025. Pofotokoza malingaliro ndi madandaulo achinyamatawa, achifundo Robert ochokera ku bungwe la Youth Forum for National Transformation yofonati anapempha kuti pakhale njira yoonetsera poyera nthawi zonse zambiri zokhudza kubwereka ndi kagwiritsidwe ntchito ka ngongole zomwe boma latenga. Pazikhala ndondomeko zooneka bwinobwino makamaka pofuna pa nthawi imene pali boma mwachisanzo likubwereka ndalama. So wina aliyense azikhala ndi kuthekera kuona kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani ngati achinyamata. Chimene chikuchitika ndi chani pamene boma likubwereka ndalama komanso pa nthawi imene likugwiritsa ntchito ndalama zimene mwina labwereka. So tikufuna kuti wina aliyense azikhala kuti akuziwa. Mwa malingaliro omwe aperekedwa, achinyamata apempha boma kuti likhazikitse njira ya makono yoonetsera ngongole za dziko lino kuti mzika zidzipeza uthenga wambiri okhudza ngongole za dziko lawo mwachindunji. Yemwe anayimira bungwe la United Nations a Penelope Campbell anagwirizananso ndi kufunika koyika poyera mulingo wa ngongole zomwe dziko lili nazo. Iwo alonjeza kupitiliza kugwira ntchito limodzi ndi achinyamata pothandiza kulimbikitsa chidwi chawo chosamalira chuma cha dziko lino. Msonkhano wa masiku awiriwu unabweretsa pamodzi achinyamata oyimira mabungwe osiyanasiyana kuchokera mdziko lonse, akuluakulu a boma kudzanso mabungwe omwe amathandizana ndi dziko la Malawi pa chitukuko.
omasulira ku mabwalo a milandu ati upangiri umene aphunzira opititsa patsogolo luso lawo zithandiza kuti anthu ambiri azimva mosavuta nkhani za ku mabwalo a milandu. Mmodzi mwa majaji ku Mzuzu a Thompson Ligowe ati maphunzirowo athandiza kuti anthu azimvetsetsa bwino ndi kutsatira nkhani mosavuta. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu kuphatikizapo makalaliki ndi ena amene amamasulira milandu mu chilankhulo chachichewa aphunzira ukadaulo omasulira milandu kuphatikizapo mmene angalembere ndi kusunga malipoti osiyanasiyana. Mmodzi mwa majaji ku bwalo la milandu la Mzuzu, Justice Thompson Ligowe, ati maphunzirowo athandiza kuti pakhale kulumikizana bwino, kumvana komanso kuyendera limodzi ndi anthu pamene milandu ili mkati. Ndikofunikira kuti nawonso ogwira nawo ntchito ku judiciary adzatenge nawo mbali pa kuphunzira kumene kwachitika msabata imeneyi kuti tingathe nafenso kumatumikira anthu m'Malawi muno moyenera komanso mwapamwamba. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu a Joshua Kumwenda ati kulephera kumasulira bwino mlandu ndi zinthu zosokoneza pa ntchito yozenga ndi kugamula mlandu. Iwo anapereka chitsanzo cha mlandu wa chisankho cha 2019. Mmene akupangira interpret or translate anzathu makoti kuli vuto lalikulu. Nazaona zimene zinachitika mu nthawi ya presidential case ya 2019-2020 inazaulula kuti kuli vuto lalikulu, because ma translators or interpreters amati akakamba izi pesa zimene translator jakukamba zimasemphana ndi zimene zankhulidwa mchizungu manje. Ndiye naona kuti ngati ife department ya language yoti tiliso ndi kuthekera, tiliso ndi capacity yaikulu mbali ya translation ndi interpretation, mwina tibweremo kuti tisolve vuto limenelo. Ndipo mmodzi mwa anthu amene aphunzira nawo kumasulirako Amolisi Ziyambo ati izi zithandiza kuti adzitha kumvetsetsa zinthu monga za sayansi ndi nkhani zina zovuta kumvetsa. Nokuti aphunzira zinthu zona kuti mbuyo tinalibe maskill kapena ukadaulo omwe umayenera kuti tikhale nawo kuti tigwire ntchito yathu yothandauzira mabwalo moyenerera. Maphunzirowo athandiza kuti ntchito ya ku khoti ikhale yomvetsetseka mosavuta komanso anthu akhale ndi chikhulupiriro cha zimene mabwalo a milandu akugwirira ntchito yake. Hassan Phiri, MBC. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.